Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Saib bin Osman'ın adıdır radıyallahu anh. Bunun alakası kabile Banu Cuma ile alakası vardı. Kendisi Hazreti Osman bin Mez'un radıyallahu anh'ın oğluydu. Annesinin adı Hazreti Havle binti Hakim idi ve ilk Müslüman olanlardan başlangıçta Müslüman olduğuydu. Hazret Saib bin Osman babası ve amcası Hazret Kudama ile birlikte Habeşistan'a ikinci hicret konusunda onlarla beraber hicret etti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine hicretinden sonra Hazret Saib bin Osman ve Hazret Harisa bin Suraka Ansari arasında muahat kurdu, yani kardeş yaptı ikisini. Kardeşlik ilişkisini kurdu her ikisi arasında. Bunun zikri Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ok atan eshablardan sayılır. Hazret Saib bin Osman Bedir, Uhud, Handek ve diğer bütün gazvelerde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı bütün gazvelere. Buad gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini Medine'nin amiri olarak görevlendirdi. Buad gazvesi 2 Hicri'de oldu. Bunun hakkında Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Rabiul Avval'ın son günleri yahut Rabiul Sani'nin başlangıcında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş tarafından bir haber aldı. Bunun üzerine muhacirlerin bir cemaatini beraber alarak Medine'den çıktı ve kendisinin yanında Saib bin Osman bin Mezun'u Medine'nin amiri olarak görevlendirdi. Ancak Kureyş'ten haber alınamadı ve kendisi Buat'a giderek geri döndü. Buat Medine'den 48 kilometre mesafesindedir. Cühene kabilenin dağının adıdır. Hazret Said bin Osman Yamama Savaşı'na katıldı. Yamama Savaşı Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'ın hilafet devrinde 12 Hicri senesinde oldu. Kendisi bir ok aldı bu savaşta. Onun için daha sonra vefat etti. Kendi yaşı 30 yaşından biraz fazlaydı.
Bunda sonra zikredeceğim sahabinin adı Hazreti Samra'dır. Samra bin Amr Cüheni. Hazreti Zamra radıyallahu anh'un babasının adı Amr bin Adi idi. Ve bazı kimseler babasının adı Bişir dahi beyan ederler. Kendisi Banu Tarif kabilesinin halifiydi. Bazılara göre kabile Banu Saide'nin halifiydi. O Sa'd bin Ubada'nın kabilesiydi. Halif yani aralarında bir anlaşma vardı. Her ne zaman ihtiyaç olursa birbirine yardım edeceğiz diye. Ona halif derler. Allama İbni Esir Asadul Gabe de şöyle beyan ediyor. Bu ihtilaf değil çünkü Bani Tarif Banu Saida'nın bir dalıdır. Hazreti Zamra Bedr ve Uhud gazvelerine katıldı. Uhud gazvesinde kendisi şehit düştü. Sonra zikredeceğim sahabinin adı Hazreti Sa'd bin Süheyl'dir radıyallahu anh. Hazreti Sa'd Ansar'dan idi. Bazıları kendisinin Said bin Süheyl olarak beyan ettiler. Kendisi Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Bir kızı vardı. Onun adı Fuzeyle idi. Bunu zikri yalnız bu kadar vardır. Sonra Hazreti Sa'd bin Ubeyd'dir sahabi. O Bedri sahabidir. Ondan bahsedeceğim. Hazreti Sa'd bin Ubeyd Uhud ve bütün Handak, bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gazvelere katıldı. Kendisinin adı Seyyid dahi beyan edilmiştir. Kari lakabıyla meşhur idi. Künyesi Ebu Zeyd idi. Hazreti Sa'd 4 eshablardan sayılır ki onlar Ansar'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in devrinde Kur'an'ı derlediler. Kendisinin oğlu Ömer bin Sa'd Hazreti Ömer'in hilafet devrinde Şam'ın bir bölgesinin valisiydi. Bir rivayete göre Hazreti Sa'd bin Ubeyd Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında Mescid-i Kuba'da imam idi. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'un devrinde dahi bu orada imamlık yapardı. Hazreti Sa'd bin Ubeyd radıyallahu anh hicretin 16. senesinde Kadsiye Savaşı'nda şehit düştü. Şehadet zamanında kendisi 64 yaşındaydı. Abdurrahman bin Abu Leyla'dan rivayet edilmiştir. Cesir Savaşı 13 Hicri senesinde oldu. Orada Sa'd bin Ubeyd radıyallahu anh yenilerek Müslümanlar çok zarar gördüler, geri döndü. Hazreti Ömer Hazreti Sa'd bin Ubeyd'e buyurdu ki Şam ülkesinde cihad yapmak istiyor musun? Orada Müslümanlarla çok kan akıtılmıştır Müslümanların. Çok zarar verilmiştir. Eğer sen istiyorsan, iştiyakın varsa oraya git. Ve düşman bu düşmanlar çok cesur oldular kan akıtmalarından dolayı. Hazreti Ömer dedi ki belki sen bu yenilginin izini yok edebilirsin. Çünkü Cesir Savaşı'ndan geri döndü. Müslümanlar zarar gördüler. Hazreti Ömer kendisine dedi ki eğer bu kötü adını silmek istiyorsan orada da Şam'da da Suriye'de de savaş vardır oraya git. Hazreti Sa'd dedi ki hayır ben başka bir yere gitmeyeceğim. Ben geri döndüm yenilgi uğrayarak aynı düşmanlara karşı çıkacağım ki onlar benimle birlikte ne yapmak isterlerse yaptılar. Savaşta onlar üstün çıktılar. Hazreti Sa'd bin Ubeyd Kadsiye'ye geldi ve orada savaşarak şehit düştü. Abdurrahman bin Ebu Leyla rivayet eder radıyallahu anh. Hazreti Sa'd bin Ubeyd insanlara vaaz verdi ve dedi ki dün biz düşmana karşı çıkacağız ve yarın şehit düşeceğiz. Onun için sizler bizim bedenden kan silmeyiniz ve üzerimizde olan elbise dışında başka bir kefen bize vermeyiniz.
Cesur Savaşı'nın bir detayları geçen bir hutbede de ben beyan ettim. Onunla alakalı olarak biraz kısa olarak tekrar beyan edeyim. Daha önce beyan ettim. Cesur Savaşı 13 Hicriyesinde Fırat Nehri'nin kenarında Müslümanlarla İranlılar arasında oldu. Müslümanlar tarafından ordunun kumandanı Hazreti Ubeyd Sakfi idi. İranlılar tarafından Bahman Cadviya kumandan idi. Müslüman ordusunun sayısı 10.000 idi. İranlıların ordusunda 30.000 ve 300 fil vardı. Arada Fırat Nehri vardı. Onun için her iki taife belli bir müddet savaşamadılar. Sonunda her ikisinin rızasıyla Fırat üzerinde bir köprü hazırlandı. Bu köprü yüzünden kendisine Cesur Savaşı denilir. Köprü Savaşı. Köprü hazırlandı. Hazreti Ubeyd da dedi ki siz mi geleceksiniz yahut biz mi size geleceğiz? Hazreti Ebu Ubeyd düşünüyordu ki Müslümanların ordusu nehri öbür tarafına giderek savaşsınlar. Fakat Hazreti Silid bu düşünceye aykırıydı. Fakat Hazreti Ebu Ubeyd nehri aşarak öbür tarafa giderek İranlılara savaştılar. Böylece savaş devam etti belli bir müddet. Sonra Bahman Cadviya kendi ordusunun daldığını görünce dediler ki İranlıların ordusu geri geliyor. O fiilleri ilerletin dedi. Fiillerin ilerlemesiyle Müslümanlar daldılar. Hazreti Ebu Ubeyd Müslümanlara dedi ki ey Allah'ın kulları fiillere saldırın ve onların burunlarını kesin. Hazreti Ubeyd bunu diyerek ilerledi ve onun hortumunu kesti. Diğer sahabeler de aynısını yaptılar ve birçok fiilin hortumlarını kestiler ve ayaklarını kestiler. Hazreti Ebu Ubeyd bir fiilin önündeydi. Onu hortumunu kesti ve fakat onun ayağının altına da kaldı ve şehit düştü. Hazreti Ebu Ubeyd'in şehadetinden sonra 7 kişi sırayla İslami bayrağı taşıdılar ve savaşarak şehit düştüler. 7. Hazreti Musanna idi. İslami bayrağı alarak coşkulu bir saldırıya geçmek karar verdi. Fakat Müslümanlar arasında bir tertip kalmamıştı. 7 kumandanın şehit düştüğünü görünce Müslümanlar sağa sola kaçmaya başladılar. Bazıları nehire attılar. Hazreti Musanna cesurane bir şekilde savaştılar. Sonunda Hazreti Musanna yaralandı ve savaşarak Fırat nehrini aşağı açtılar ve geri döndü. Bu olayda Müslümanlar çok zarar gördüler. Müslümanların 4.000 insanı şehit oldu ve Hristiyanların 6.000 askeri şehit oldu. Bu savaş şu gayle oldu. İranlılar tarafından sık sık savaş olurdu ki onun için savaş izni alınmıştı. Sonra zikredeceğim sahabi Hazreti Sahal bin Atik'tir. Bunun adı Suheyl dahi beyan edilmiştir. Annesinin adı Cemile binti Alkama idi. Hazreti Sahal bin Atik 70 Ansar ile birlikte Beyt-i Akaba-i Saniye'ye katıldı. Bedir ve Uhud gazvelerine katılma saadetine nail oldu. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Suheyl bin Rafi'dir. Hazreti Suheyl Banu Necar kabile ile alakası vardı. Mescid-i Nebevi'nin yapıldığı yer kendisinin ve kardeşinin Hazreti Sahl'ın mülkiyetiydi. Annesinin adı Züveyba binti Sahl idi. Hazreti Suheyl Bedir, Uhud ve Handek gazveleriyle birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Hazreti Ömer'in hilafet devrinde vefat etti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine hicretinden bahsederek Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu şöyle yazmıştır, ondan bahsedeceğim. Şöyle yazıyor: Medine'ye girince
her insan istiyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun evinde ikamet etsin. Resulullah'ın devesi hangi sokaktan geçiyorsa o aileler orada evlerinin önünde durarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i istikbal ediyorlardı. Hoş geldiniz diyorlardı ve diyorlardı ki ya Resulullah bizim evimiz budur. Bizim malımız budur. Bizim canlarımız budur. Sizin hizmetinize sunuyoruz. Ya Resulullah biz sizi korumaya yetenekliyiz. Siz bizim yanımızda kalın. Bazı kimseler coşkulanarak ilerliyorlardı ve devesini yakalıyordu ki kendi evinde ikamet etsin Resulullah. Fakat Resulullah her birisine diyordu ki benim devemi terk edin. Bugün bu Allah-u Teala tarafından memur edilmiştir. Ona ne emredilirse Allah-u Teala nerede isterse orada oturacak. Nerede Allah-u Teala'nın menşei olursa orada duracak. Sonunda Medine'nin bir köşesinde Banu Neccar'ın yetimlerinin bir yerine giderek orada durdu. Resulullah buyurdu ki Allah-u Teala menşei budur. Biz burada kalalım. Sonra dedi ki bu toprak kimindir? Bazı fakirlerin yetimiydi. Onların velisi ilerledi ve dedi ki ya Resulullah bu filan filan yetimin malıdır. Ve sizin hizmetiniz için sunuyoruz. Resulullah dedi ki biz başkasının malını bedava almayacağız. Fiyatı biçildi ve Resulullah orada mescid ve kendi evlerini hazırlatmaya karar verdi. Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh bunun detaylarını Sirat Hatam-ı Nebiyyinde şöyle yazmıştır. Medine'nin ikametinin ilk işi Mescid-i Nebevi'nin yapımıydı. Resulullah'ın devesinin durduğu yer Medine'nin iki Müslüman çocuk Sahal ve Süheyl'in malikanesiydi. Hazreti Asad bin Zurara'nın onun nezaretinde oturuyorlardı. Bu boş bir yer idi. Bunun bir köşesinde bazı hurma ağaçları vardı. Birer tek ikişer. Ve iki tarafında bir harabeydi. Düşmüş evler. Harabe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun mescid ve kendi evlerinin yapımı için sevdi orasını. Ve 10 dinar ile bu yer satın alındı. Ve yer düzletilerek, ağaçlar kesilerek caminin yapımı yapıldı. Bir rivayete göre bu yerin parası Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'u verdi. Sonra yazıyor. Yeri düz ederek ve ağaçları keserek caminin yapımı yapılmaya başlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi dua ederek temel attı, temel taşı ve Kuba Camii'nde olduğu gibi eshablar, mimarlar gibi çalıştılar, işçiler gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi arada onlara ortak olurdu. Bazı zamanlarda Abdullah bin Abaha Ansari'nin bu şiirin okuyorlardı. Hazal himalu la himala khaybara. Haza abarru Rabbana ve athara. Bu yük Hayber'in ticaret malının yükü değil. O hayvanlar üzerinde geliyor. Ey bizim Rabbimiz, bu yük takva ve taharet yüküdür. Biz onu senin rızan için biz onu taşıyoruz. Arada bir hesaplar çalışarak Abdullah bin Ravhan'ın bu şiirini okuyorlardı. Allahumma innal acra acrul ahira farham alal insara vel muhacira. Ey bizim Rabbimiz, asıl ecir, asıl mükafat ahiret mükafatıdır. Onun için kendi lütfunla ansar ve muhacirlere merhamet eyle. Bu hesaplar şiir okuyorlardı. Ya bu şiirler bazen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi onların sesiyle birlikte sesini birleştirirdi ve böylece uzun bir çabadan sonra bu cami tamamlandı. Caminin binası taşlarla ve kılıçlarla yapıldı ve tahta direklerle yapıldı. Orada kuvvetli bir bina için
tahtanın direklerini kaldırarak onun üzerinde bu taş kullanılırdı ki kuvvet olsun ve çatısında hurma kullanıldı ve minber teklif yapıldığı zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada oturuyordu, orada hutbe verirdi. Bu direklerden birisine dayanarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durarak hutbe verirdi orada. Cami yağmur yağdığı zaman üstten su akıyordu ve çamur olurdu caminin içinde. Bu sıkıntıyı görünce daha sonra küçük küçük taşlar atıldı yerde. Başlangıçta cami Beytül Makdes'e doğruydu. Fakat tehvile kıble değiştirildiği zaman bu yön değiştirildi. Caminin yüksekliği o zaman 10 feet ve uzun 105 feet ve 90 feet'e yakın genişliği vardı. Daha sonra genişletildi. 105 ve 90 feet aşağı yukarı 1600 namaz kılanlar için yer yeterlidir. Caminin bir köşesinde bir yer yapıldı ki ona sufa denilir. Bu fakir muhacirler için idi. Onların evleri yoktu. Onlar orada kalırlardı ve ashab-ı sufa olarak adlandırılırlardı. Onların işleri gece gündüz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetinde kalmak idi. İbadet etmek ve Kur'an-ı Kerim'in tilaveti yapmak idi. Onların müstakil bir geçimleri yoktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi onlara bakardı. Ve her ne zaman kendisine bir hediye gelirse yahut evde bir şey olursa onların payını mutlaka çıkarırdı. Yemek filan onlara Resulullah verirdi. Bazen kendisi aç kalırdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve evde ne varsa onu ashab-ı suffaya gönderirdi. Ansarlar dahi onlara misafirperverlik yapardı mümkün olduğu kadar. Ve onlar için hurma getiriyorlardı camide. Fakat onların da durumları yine kötüydü. Fakat bazen aç kalırlardı. Ve bu durum kaç yıl devam etti. Sonunda Medine'nin de onlar için iş buldular. İş yapmaya başladılar. Ve bazıları Beytül Mal'dan onlara yardım edildi. Burs verildi onlara. Yardım edildi. Camiyle birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için oturma evi hazırlandıydı. Ev neydi? Bir 10-15 feetlik yani 5 metrelik bir oda ve bir kapı vardı. O kapıdan çıkarak Resulullah camiye teşrif buyururdu namaz için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra evlendiği zaman aynı hücreyle birlikte diğer hücreler dahi hazırlandı. Ve caminin etrafında diğer ashabların evleri dahi yapıldı. Mescid-i Nebevi buydu. Medine'de hazırlandı. Ve o devirde başka öyle bir bina yoktu ki orada ulusal işler yapılsın. Onun için hükümet işi dahi burada yapılırdı. Bu büro vardı. Bu sekreteriyet burasıydı. Resulullah'ın meclisi bu camide olurdu. Burada bütün istişareler yapılırdı. Burada kararlar verilirdi duruşmalar arasında. Buradan buyruklar verilirdi. Bu misafirhane dahi burasıydı. Misafirler geldikleri zaman ve bütün ulusal işler bu camide yapılırdı. Ve gereğince bundan esirler dahi burada onlar tutulurlardı. Yani esirler burada hapsedilirlerdi. Birçok öyle esirler vardı ki daha sonra Müslümanları görürlerdi, ibadet ettiklerini ve sevgilerini görürdü. Ondan sonra birçok kimse Müslüman oldu daha sonra. Her neyse bunun hakkında Sir William Mayor dahi zikrediyor.
o müsteşriktir, doğu bilimci ve İslamiyet aleyhinde yazıyor, Resulullah aleyhinde dahi. Fakat bunun hakkında diyor ki bu cami yapım bakımından çok sade idi, sıradan idi. Fakat Hz. Muhammed'in camisi İslam tarihinde büyük bir yeri vardır. Resulullah ve onun eshabları bu camide kendi zamanlarını burada geçirirlerdi. İslami namaz burada cemaat ile birlikte eda edilmeye başlandı. Burada cuma günü Müslümanlar Allah-u Teala'nın taze vahyini dinlemek için edebli bir şekilde toplanırlardı. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi zaferlerinin planlarını yapardı. Burada bir salon vardı ki orada bütün taifeler orada Resulullah'ın ile görüşürlerdi. Bu Arap'ın uzak yerlere gönderilen buyruklar buradan çıkardı. Ve sonunda bu caminin yanında kendi karısının Ayşe'nin hücresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi canını verdi. Ve burada iki halife ile birlikte aynı yerde yatıyor. Bu cami ve onun ile birlikte hücreler 7 ayda hazırlandı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi yeni evinde Hazreti Savda ile birlikte evine girdi. Bazı diğer muhacirler dahi Ansar'dan yer satın alarak orada camiler yaptılar. Ve camiye yakın yer bulamayanlar uzak yerde ev hazırlandılar. Bazı kimselere hazır evler onların ellere verildi. Kısacası Hazreti Süheyb ve onun kardeşi şanslıydılar ki İslamiyet'in bu yüce merkezinde kendi yer vermeleri kendilerine nasip oldu. Sonra zikredeceğim sahabi Hazret Sa'd bin Haysama'dır. Hazret Khasa bin Haysama'nın alakası Aus kabilesinden idi. Annesinin adı Hint binti Evs idi. Hazret Abu Ziya Numan bin Sabit Bedri sahabidir. Annesi tarafından kendisi kardeşi idi. Künyesi Abu Haysama ve Abu Abdullah beyan edilir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Sa'd bin Haysama ve Hazret Abu Salma bin Abdul Asad arasında muakkat kurdu. Yani kardeşlik ilişkisini kurdu. Hazreti Sa'd radıyallahu anh 12 nakiblerden idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bet-i Akba Saniya zamanında onlara Medine Müslümanlara nakib olarak görevlendirdi. Nasıl onlar görevlendirildiler? Onun biraz detayları ve nakiblerin adları anlatacağım. Sirat Khatamun Nebiyyi'nde Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh yazmıştır. 13 hac zamanında Aus ve Hazrec'in birçok 100 kişi Mekke'ye geldiler. Onlardan 70 kişi öyleydi ki ya Müslüman oldular ya da Müslüman olmak istiyorlardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmek için Mekke'ye geldiler. Musab bin Ömer dahi onlarla birlikteydi. Musab'ın annesi yaşıyordu ve müşrike idi. Fakat kendisini seviyordu. Geliş sebebini öğrenince onlara dedi, mesaj gönderdi ve dedi ki önce benimle görüşün. Sonra başka bir yere gidin. Musab cevap verdi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmedim. Onunla görüştükten sonra size geleceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gitti. Kendisiyle görüştü ve durumu anlattı. Ondan sonra annesinin yanına gitti. O da çok öfkeliydi. Onu görünce çok ağladı. Şikayet etti. Musab dedi ki anne ben sana çok iyi bir şey söylüyorum. Senin için çok faydalıdır. Ve bütün kararlar verilecek. O dedi ki ne? Musab cevap verdi ve dedi ki yuki putperestliği bırakarak Müslüman ol. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e iman et. O müşrikeydi. Gürültü yaptı. Ben yıldızlara yemin ediyorum ki senin dinine ben asla girmeyeceğim ve işaret etti. Musab'ı
esir alsınlar. Fakat o oradan kaçtı. Kısacası Resulullah Musab'dan Ensar'ın gelişini öğrendiydi ve onlardan bazı kimseler kişisel olarak kendisiyle görüştüler. Fakat o arada içtimai bir ayrı bir mülakat olmalıydı. Onun için hacdan sonra Zilhacce'nin bir görevi gece yarısı geçen seneki yerde Resulullah ile görüştüler ki orada teselli ile konuşabilsinler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'a dedi ki birlikte gelmeyiniz, birer ikişer gelin ki düşman görebilir. Ve filan yerde filan dağın yanına gelin. Eğer birisi uyuyorsa uyanı uyandırmayın ve gelmeyeni beklemeyin. Filan aynı yer gün geldiği zaman geceleyin 1/3 geç geçtiydi. Resulullah tek başına evden çıktı ve yolda Abbas adlı amcasını yanına aldı. O daha hala müşrik idi, Müslüman olmamıştı fakat kendisini seviyordu. Ve Haşim ailesinin reisiydi ve her ikisi o yere gittiler. Daha fazla zaman geçmemişti ki Ensarlar dahi birer ikişer geldiler. Bunlar 70 kişiydiler. Ve Avs ve Hazret iki kabilesinden idiler. İlk olarak Abbas konuşmaya başladı ve dedi ki Hazret daha Müslüman olmamıştı. Hazret'in tayfesi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi ailesinde çok sevilen birisidir ve o aile şimdiye kadar onu korudu ve her tehlike anında onun için göğüs gerdi. Fakat şimdi Muhammed'in iradesi kendi vatanını bırakarak size gelmek istiyor. Eğer siz onu yerinizde götürmek istiyorsanız her bakımdan onu korumalısınız ve her düşmanın önünde durmalısınız. Eğer bunun için hazır iseniz iyi. Yoksa daha şimdiden açık olarak cevap verin. Çünkü doğru söz söylemek iyidir. Murab bin Merub Ensar kabilesinin yaşlı ve etkileyici bir zat idi. Dedi ki Abbas, ben senin sözünü dinledim. Fakat biz istiyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi mübarek diliyle söylesin. Ve bize sorumluluk vermek istediğini bize söylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in birkaç ayetini okudu. Ve sonra kısa bir konuşma yaptı. İslamiyet'in talimatından bahsetti. Kul hakkı ve Allah hakkından detaylarını beyan etti ve dedi ki ben yalnız kendim için yalnız şunu istiyorum ki siz nasıl akrabalarınıza ile muamele yapıyorsanız benimle de aynı muamele yapın. Resulullah'a konuşmasını bitince Bara bin Merur Arap'ın geleneğine göre kendi elini alarak dedi ki ya Resulallah bize Allah adına yemin ediyoruz ki seni hak ve sadaketle seni göndermiştir. Biz kendi canlarımıza sizi koruyacağız. Biz kılıçlarımızın gölgesinde yetiştik. Daha bunu söylüyordu. Daha bitirmemişti kelamını ki Ebu'l Heysem binti Hayyan başka bir zat vardı orada. Onun sözünü kesti ve dedi ki ya Resulallah bu dahi Müslüman olduydu. Yesrib'in Yahudilerle birlikte bizim kesin ilişkilerimiz var. Sizinle birlikte onlarla alakamızı keseceğiz. Allah Teala size üstünlük verdiği zaman sizi bırakarak vatanınıza geri gelmeyesiniz. Biz ne burada kalalım ne de orada kalalım. Resulullah gülerek dedi ki hayır öyle olmayacak. Sizin kanınız benim olacak. Sizin dostunuz benim dostum olacak. Ve sizin düşmanınız benim düşmanım olacaklar. Bunun üzerine Abbas bin Ubada Ansari kendi arkadaşlarına baktı ve dedi ki insanlar siz zannediyor musunuz ki bunun adı nedir? Bunun anlamı şudur ki her siyah ve beyaz için hazır olmalısınız. Her kim Resulullah'a muhalefet ederse ona mukabele yapacaksınız. Ve her özveri için hazır olacaksınız. Dediler ki evet biz biliyoruz.
Fakat ya Resulallah, buna mukabil bize ne verilecek? Resulullah'a sordular. Biz bunu yapacağız. Fakat bizim elimize ne geçecek? Resulullah buyurdu ki size Allah-u Teala'nın cenneti nasip olacak. Onun en büyük mükafatıdır bu. Dediler ki biz bu alışverişi kabul ettik. Dediler ki ya Resulullah siz elinizi uzatın. Resulullah mübarek elini uzattı. Ve bu 70 canlarını veren taife kendisine biat ettiler. Bunun biat-ı akba saniye denilir. Biat bittiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara buyurdu ki Musa aleyhisselam kendi kavmi arasından 12 nekib seçti. Musa tarafından onların koruyucuydular. Ben de sizin aranızdan 12 nekib görevlendirmek istiyorum. Sizin koruyucularınız olacak. Ve benim için İsa'nın havarileri gibi olacaklardır. Benim önümde kendi kavmi hakkında cevap verecekler. Onun için siz uygun insanların ismini vererek bana söyleyin. 12 kişinin ismi teklif edildi. Resulullah kabul etti. Ve her kabilenin gözetleyici yaptı ve sorumluluklar verdi ve bazı kabileler için 2'şer rakip verdi. Onların adları şöyledir: Asad bin Zurara, Husayd bin Hureyr, Abul Hasam, Malik bin Tayyihan, Sa'd bin Ubada, Zara bin Maruf, Abdullah bin Ravaha, Ubada bin Samit, Sa'd bin Rabi, Rafi bin Malik, Abdullah bin Amr ve Sa'd bin Khaysama zikri geçiyor. O nakiblerden birisi buydu. Sa'd bin Khaysama ve Munzir bin Amr. Medine hicreti zamanında Kuba'da Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Kalsum bin Hir'in evinde ikamet etti. Bu arada şu dahi denilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Sa'd bin Haysama'nın evinde ikamet etti. Ve şu dahi denilir ki ikamet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kulsum bin Hir'in evindeydi. Fakat onun evinin dışına çıktığı zaman Hz. Sa'd bin Haysama'nın evinde teşrif buyururdu insanlarla birlikte. Orada otururdu. Beyt-i Akba Ula'dan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Musa bin Umeyr'i Medine'nin Müslümanların terbiyesi için gönderdi. Belli bir müddet sonra kendisinden cuma namazı için izin istedi. Bunun üzerine Resulullah ona izin verdi ve cuma hakkında ve talimat verdi. Bu talimata göre Medine'de ilk cuma eda edildi. O da Hazreti Sa'd bin Haysama'nın evinde eda edildi. Bu Tabakatul Kubra'nın referansıdır. Hazreti Sa'd bin Haysama Kuba'da bir kuyu vardı. Kuyusu Al-Garız denilirdi ona. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan su içerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kuyu hakkında buyurdu. Dedi ki bu cennetin suyularındandır ve bunun suyu güzeldir. Tatlı. Resulullah'ın vefatından sonra aynı kuyudan kendisine gusül yapıldı. Hazreti Ali'den Mervi'dir. Resulullah buyurdu. Ben vefat edince bir garazdan 7 mişkize getirerek onunla bana su verin. Tulumba getirerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e 3 defa gusül verildi. Su ve kendi elbisesinde gusül yaptırıldı. Gömleği çıkarılmadı. Hazreti Ali, Hazreti Abbas ve Hazreti Fazıl kendisine gusül yaptırdılar. Hazreti Usama, Hazreti Şükran ve Hazreti Havs bin Havali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gusül vermek konusunda ortak idiler. Bir rivayete göre. Kureyş'in zulümlerinden sıkılarak Medine'ye hicret eden Müslümanların ilk menzili genellikle Hazreti Sa'd bin Haysama'nın evi olurdu. Her kim oraya gelirlerse orada Sa'd bin Haysama'nın evinde ikamet ederlerdi. Mesela Hazreti Hamza, Hazreti Zeyd bin Harisa, Hazreti Abu Kabşa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in azad ettiği köle, Hazreti Abdullah bin Mesud vesaire hicret ettiler. Hazreti Sa'd bin Haysama'nın evinde ikamet ettiler.
Süleyman bin Abban rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir için çıktığı zaman Sa'd bin Khesma ve babası kendisiyle birlikte çıkmaya karar verdiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz ettiler. Arz edildi. Bunlar baba oğul evden çıkıyorlar. Bunun üzerine Resulullah verdi ki onlardan yalnız birisi gidebilir. Her ikisi kura yapsınlar. Hazreti Khesma oğluna dedi ki aramızdan birisi gidebilir. Sen şöyle yap ki kadınların yanında dur. Orada korumak için. Hazreti Sa'd dedi ki cennet dışında başka bir muamele olsaydı ben size yer tutardım. Fakat ben kendim şehadet istiyorum. Bunun üzerine her ikisi kura çektiler. Kura Hazreti Sa'd'ın adına çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Bedir için çıktı. Ve Bedir'da savaş şehit düştü. Amr kendisi bir Abdülvud kendisini şehit etti. Başka bir rivayete göre Tayma bin Adi kendisini şehit etti. Onu Hazreti Hamza ve Amr bin Abdülvud Hazreti Ali Handek savaşında katlettiler. Hazreti Ali diyor ki Bedir günü gün çıkınca Müslümanlar ve başka bir rivayet vardır. Kafirlerin safları birbirlerine karşı çıktılar. Savaş başladı ve ben adamın peşinden çıktım. Bir de ne göreyim ki bir kum tepesi üzerinde Hazreti Sa'd bin Khesama bir müşrik ile savaşıyor. O müşrik Hazreti Sa'd'ı şehit etti. O müşrik at üzerindeydi. Beni tanıdı. Fakat ben onu tanıyamadım. O benim için bana dedi ki çık savaş için. Ben ilerledim. Bana saldırmak istediği zaman ben geriye döndüm ki o üstten bana yaklaşsın. Savaşın usulüdür. Üstten bana saldırmasın. Ben istemedim ki o üstten bana kılıçla bana saldırsın. Ben geri dönüyordum. O konuştu ve dedi ki ey İbni Ebi Talib kaçıyor musun? Ben ona dedim ki Qaribun mufarruk niştara Qaribun mufarruk niştara yani iştiranın oğlunun kaçması yakındır. Yani mümkün değil. Bu iştira bir deyim haline geldiydi. Tarihte yazılıdır. Bir yol kesiciydi, kaçıyordu fakat az bir zaman için kaçardı ve tekrar gelirdi. Bu bir deyim olarak kullanılırdı. Geri gelin savaş için, sonra tekrar savaşın. Hazreti Ali dedi ki ben sabit olduğum zaman, o bana yaklaştığı zaman o kendi kılıcıyla bana saldırdı. Ben onu aldım ve onun omuzuna saldırdım. Ben zannediyordum ki bir kılıç onu sona erdirecek. Başka bir kılıç arkadan baktım. Bir kılıcın kıvılcımını gördüm. Ben başımı aşağı yaptım. Başka bir kılıç var arkadan. O kuvvetli bir şekilde düşmana vurdu ki onun başı ayrıldı bedeninden. Ben arkaya baktım. Hazreti Hamza idi. Ona diyordu ki benim saldırıma göğüs ger. Ben İbdülmuttalib'i bu rivayetten filanı öldürdü diyorlar. Bu diyor ki Tayma bin Abi'yi Hazreti Sa'd bin Sa'd'i şehit ettiydi. Sonra orada öldürüldü kendisi de. Bir rivayete göre Bedir günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte 2 at vardı. Bir at üzerinde Musa bin Umer ve öteki de Sa'd bin Khesama idi. Hazreti Zübeyir bin Avam ve Miktad bin Aswad dahi sırayla onlara bindiler. Bedir günü Müslümanların yanında ne kadar at vardı? Bunun hakkında değişik rivayetler vardı tarihlerde. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh düşünüyor. Bedir günü Müslümanların yanında 70 at ve 70 deve ve 2 at vardı.
Bazı diğer kitaplarda yazılıdır. Atlar 3 ve 5 dahi beyan edilmiştir. Her neyse, ne kadar at ve deve varsa bunun kafirlerin malzemeleriyle birlikte ona bir nispet yapılamaz, ölçültülemez. Yani az idi Müslümanların elinde. Fakat Müslümanlara savaş yaptırıldığı zaman kafirler kendi düşüncesiyle geldiler ki İslamiyet'i yok edeceğiz diye geldiler. O zaman bu müminler kendi malzemelerine bakmadılar, atlara bakmadılar. Allah-u Teala'nın rızası için bir özveri yapma hırsı vardı. Cevabından dahi belli oluyor. Burada yalnız maddi bir malzeme arzu edilmiyordu. Allah için özveri söz konusuydu. Onun için oğul babasına dedi ki ben burada seni yer tutamam. Kısacası bir çırpıntı vardı. Allah-u Teala onu kabul etti. Ve daha sonra zafer verdi. Allah-u Teala her an bu hesapların derecelerini yükseltmeye devam etsin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر